les va a tocar el nombre de un animal, ¿sí? El nombre de un animal, pero ahorita les voy a decir de cómo va a ser la dinámica para que vayamos formando los equipos. Así que, ok. ¿Qué animales tenemos? ¿Qué animales tenemos, hermana Dileni? Los animales que tenemos es lagarto, pijije y a algunos les va a tocar también icotea. ¿Icotea? ¿Cuál otro? ¿Cuál otro? Ahí llevamos 3. Sí les dije pijije, ¿verdad? Ok, lagarto, icotea y chiquihuahua. Ah, bueno, ese ya está extinto casi. Muy bien, a ver, entonces vamos a formar los equipos según los animales que les haya tocado. A ver, de este lado se van a poner los pijijes. Rápido, todos los pijijes acá. Ah, eso sí hay bastante como para salir de cacería. Ahí están los pijijes. Un aplauso para los pijijes. Ahí está. Son 3 pijijes y 2 pijijas. A ver, ¿dónde están los... ¿Cuál otro animal fue? Lagarto. ¿Dónde están los lagartos? De este lado, a ver los lagartos. Lagartos, a ver los lagartos. Los pejelagartos. No vayan a caer en el fuego, los vamos a comer así. Muy bien, a ver, un fuerte aplauso para los lagartos. Ahí están los lagartos, el equipo lagartos. ¿Qué otro animal tenemos? Pijije ya lo dijo. Ya. Lagarto, el chiquiguado. A ver, chiquiguao. De aquel lado los chiquiguaos. Ayúdame, hermana Dileni, allá a organizar los chiquiguaos. Allá los chiquiguaos. Allá vean, un fuerte aplauso para los chiquiguaos. Ahí está el equipo de los chiquiguaos. ¿Y cuál es el último? La iguana. El equipo de las iguanas de este lado. A ver, las iguanas. De las iguanas. Igual. Ya la acabaron la iguanita. Ya ni ahí se todo. Muy bien. Vean. Van a elegir de todos ustedes un capitán de equipo. Van a elegir un capitán de equipo. Así que hagan una bolita. Hagan un círculo. Hagan una reunión y elijan su capitán. quién va a ser el capitán de su equipo. Hagan una ruedita. A ver, ¿Quién le va a representar? Todos. ¿Ya? Ya, hagan una ruedita. Y platiquen quién va a ser el capitán de su equipo. Le vamos a dar 30 segundos para que lo platiquen y elijan a su capitán. Estos equipos van a permanecer hasta que termine la actividad, ¿sí? Con el equipo que les tocó. Y vamos a estar realizando algunas actividades que van a ir sumando puntos. Y al final el equipo que tenga más puntos se le va a dar un premio. ¿Sí? Ok. A ver, la hermana Adileni va a pasar por su lugar anotando el nombre del equipo y su capitán. Rápido. Por ahí si nos ayuda nuestro hermano Víctor Hugo a tomar unas fotos a los equipos para que vayamos reconociendo. Sí, reconociendo. ¿Ya tienen su capitán acá o capitana? Capitán o capitana. Ok, allá. ¿Ya tienen su capitán o capitana? Allá también. Dios bendiga a los hermanos que van llegando. Si van llegando jóvenes, se pueden integrar también a los equipos. A ver, ¿cuántos de aquí? Aquí tenemos 5. Allá tenemos 6, 5 y aquí tenemos 2, 4, 5 también. Ok, ahí sí me ayuda, hermana, si llegaron jóvenes para que se vayan. 6, ok, que se vayan integrando con los equipos, uno en cada equipo, para que vayamos iniciando. Dios bendiga a los hermanos que van llegando. Sean bienvenidos a esta fogata. La verdad que esta fogata nos cayó muy bien porque hace un poquito de frío y esto nos ayuda a aumentar un poquito la temperatura. Acá miren, con los pijijes, ahí les mandamos otro integrante equipo de los pijijes. Muy bien,
el nombre del equipo y su capitán. Eso. ¿Son todos los jóvenes? Muy bien. Muy bien, la primera actividad que van a hacer como equipo es que van a presentar una porra, ¿sí? Entonces, este va a tener el valor de 5 puntos. 5 puntos la porra. 5 puntos. 5 puntos. Más o menos a una distancia donde el calor sea agradable, ¿sí? Ok. Ahí les vayan entregando sus malvaviscos. ¿Dónde están los demás jóvenes? A ver, le van a quitar, quítenle la envoltura. Quítenle la envoltura a los que ya tienen sus malvaviscos. ¿Sí? Si los quieren asar, los pueden hacer. Si se lo quieren comer así, nada más se lo pueden comer así. Pero si no, ahí nada más lo acercan, que se derrita un poco y ya se lo pueden, allá viene otro joven que jale su silla. Entonces quítenle la envoltura. A ver quién va a ser el primer valiente que lo va a meter al fuego. Sí, acérquenlo al fuego, acérquenlo al fuego. No, pero sin envoltura, nada más. Obviamente que va a tomar otra textura. Ahí está la primer valiente. Apáguenle el gas. Dieron mucho gas. Eso. A ver, tomen la foto. Tomen la foto. Ahí está el primer valiente, ahí está el otro. Eso. Que agarre color. Agarren color. No se vayan a quemar nada más. Despacio, eso. Tomen la foto, a ver. A ver, ya todos. Ven, güey, ven. Eso, jóvenes. Muy bien. Esta es su fiesta, jóvenes. Los jóvenes menores de 100 años pueden pasar a quemar su malvavisco. Muy bien, así como están cómodos, jóvenes, voy a impartirle el mensaje de la palabra de nuestro Dios. Recuerden que algo que no puede faltar es el consejo de la palabra de nuestro Dios. Así que acomódense y a ver cuántos trajeron Biblia, alcen su mano. ¿Cómo adquirimos ese combustible? En la casa de Dios, en el templo, en la iglesia, en la Biblia, en la oración, en el ayuno. En todos estos factores nos ayudan para que el combustible pueda hacer que el Espíritu Santo esté ardiendo. También representa una entrega personal, la constancia en la oración, en el estudio espiritual y el sacrificio para ayudarnos en nuestras necesidades y que la respuesta espiritual de Dios venga sobre nosotros. Y aquí tenemos un dibujo que nuestro hermano nos ayudó a dibujar. Vamos a pedir que nuestro hermano vaya pasando ahí para que lo vayan viendo.
Es un dibujo de un fuego, ¿sí? Es un fuego. ¿Se imaginan ustedes que si este fuego se hubiese apagado, cuánto frío tuviésemos ahorita? ¿Sí? Ahorita yo me siento bien cómodo porque estoy calientito, pero si este fuego no estuviese, estuviéramos temblando de frío, del frío. Entonces, ese frío representa cuando el ser humano está alejado de Dios. Cuando se aleja de Dios. A ver, vamos a alejarnos del fuego. A ver, pónganse de pie, pónganse de pie. Todos los jóvenes, pónganse de pie. Vamos a alejarnos del fuego tantito. Vamos hacia atrás, vamos hacia atrás. A ver, párense, párense, jóvenes. Vamos hacia atrás, váyanse alejando del fuego. Aléjense del fuego. Vean, cuando ustedes dejan de asistir a la iglesia, cuando ustedes dejan de orar, váyanse alejando. Cuando ustedes dejan de cantar los himnos y empiezan a cantar canciones, empiezan a decir cosas malas, empiezan a decir groserías, se van alejando y sientan el frío. ¿Ya sintieron el frío? ¿No sienten el? Bueno, síganse alejando un poquito más, un poquito más. A ver, jóvenes, los jóvenes que están allá, ayúdame, ahí con los jóvenes que están allá. Váyanse alejando más, yo me voy alejando más. Váyanse alejando más. Entonces el joven ya no llega a la iglesia. El joven, ¿verdad?, toma otros caminos, otros senderos. Y el frío se empieza a sentir. ¿Ya sienten el frío? ¿Sienten el frío? Bueno, algunos nacieron en el Polo Norte. Claro que este frío no les hace nada. Pero vean, pero los que nacieron acá en México, en Tabasco, donde la temperatura es algo agradable, saben que el frío es algo que nos molesta. Ahora vamos a acercarnos poquito a poquito. Pero cuando ustedes de pronto... Láncelo. La petición no, esa la van a tener ahí. Ahora que se vayan a acostar, se vayan a su casa. ¿No se quiere arder eso o no lo quiere arder? Como el que se bautizaba y dijo, pastor, permíteme, me voy a sacar la cartera. Pero no quiero bautizar la cartera, era duro. No quería dar ofrenda ni diezmo. No, tírenlo ahí, que se queme. Tiene que quemarse, como símbolo de que ustedes se están deshaciendo de eso. De que ustedes tienen el deseo de desprenderse de eso. ¿Sí? Tírenlo. ¿Ya? Como que no quiere quemarse eso. No, láncelo al fuego. Ahí va. Eso. Muy bien, vamos a hacer una oración. Esta oración que vamos a hacer va a ser una oración como la que hizo Elías. Con todo el corazón. Elías sabía, vean que sabía Elías, que si Dios no respondía con fuego, ¿sí?, el rey le iba a cortar la cabeza. Jezabel le iba a cortar la cabeza. Iba a quedar en burla. Iba a quedar desprestigiado. ¿Sí? Iba a morir. Ustedes van a hacer una oración especial. No como siempre oran. Una oración especial. Que va a salir del fondo de su corazón. Y si ustedes lo hacen así, Dios les va a ayudar a que esas cosas que les impiden acercarse a Dios se vayan quitando, se vayan eliminando. Y que lo que ustedes desean tanto en su corazón, Dios se lo conceda. Vamos a orar. Padre, te damos gloria y honra. Tú eres un Dios maravilloso. Este es el día que tú has hecho. Yo he hablado tu palabra, bendito Dios, y los jóvenes han escuchado. Ellos han tirado esos baales como símbolo de renuncia. Ellos han quemado esos baales en este fuego que representa tu Espíritu Santo. Ayúdalos, bendito Dios. Espíritu Santo, abraza a cada joven. Abraza, Señor, a cada señorita. Ayúdalos, bendito Padre. Que tu fuego empiece a arder. Ayúdale a que ellos puedan hacer un altar. Que ellos puedan alejarse del pecado. Que sus almas puedan ser salvadas. Salva sus almas. Salva sus almas, bendito Dios. Pasó la siega, llegó el verano y aún no hemos sido salvos, decía tu palabra, el profeta.
Ayúdalo, Señor, a ser salvo. Escribe sus nombres en el libro de la vida. Tú conoces cada corazón de cada joven, de cada adolescente. Tú conoces su sentir. Tú también conoces la vida de mis hermanos que han escuchado también esta palabra. Esta palabra ha sido para ellos. Si ellos también tienen algún mal, ayúdalo, Señor, a renunciar a todo eso. Que ellos puedan acercarse más a ti. Espíritu Santo, arde en sus corazones para que el diablo no pueda acercarse, para que la oscuridad huya de ellos. Arde, bendito Dios, en sus vidas, en el nombre de Jesús. Repitan conmigo, jóvenes: Señor Jesús, yo entrego mi vida. Escribe mi nombre en el libro de la vida. Salva mi alma. Ayúdame a que esos baales puedan ser destruidos. Enciende en mi corazón el fuego de tu Espíritu Santo. Ayúdame a crear un altar para que siempre tu fuego descienda sobre mí y queme todo lo malo y queme todas las impurezas, queme todo el pecado, y tú puedas ayudarme a que pueda hacer luz y que pueda iluminar a mi familia, a mis amigos. En el nombre de Jesús te doy gracias. Amén, amén. Dense un fuerte aplauso porque han aguantado hasta este momento. Amén. Van a ser las 11. Tenemos algunas otras actividades. Y yo sé que esto va a marcar nuevos equipos en base al sonido que vayan a producir. A ver, rapidito, rapidito. Muevan las sillas, muevan las sillas. Bueno, vamos a pedirle entonces que se integren los que quedaron a otros equipos. Nos informan que ya un equipo ya se fue a descansar. El de las iguanas. Ya se fueron a descansar las iguanas. A lo mejor están en ese tamarindo allá arriba, pero no las vemos. Así que vayan integrándose para que nuestro hermano Víctor Hugo y nuestra hermana Adi les vayan asignando el nombre del animal. Y esta actividad se llama el zoológico. Después de que realicemos esta actividad, vamos a hacer una actividad que se llama el campo minado, los globos explosivos, y si nos da tiempo vamos a hacer otras actividades de integración y ya vamos a estar terminando con el programa. A ver, rápido, rápido. Empiecen entonces a decir los animales en el oído. A ver, ahí le están explicando. A ver, les van a dar el nombre de un animal ustedes. Van a hacer ustedes el sonido del animal y se van a ir juntando con su manada, por así decirlo. ¿Sí? Entonces, ahí lo que tienen que tener ustedes es mucha atención al sonido para que se puedan integrar. Ya ahí le van dando el nombre del animal. Apréndense porque van a hacer ese sonido. Todavía no lo hagan, porque va a ser... Ahí va. Ya, nada más grábenselo y todavía no lo hagan. Esta actividad se llama el zoológico. ¿Por qué? Porque vamos a ver. Ya, acá. Eso, ahí van dando. Apréndanselo y saben qué sonido van a dar. Ese es el sonido que van a hacer. No van a decir el nombre del animal, van a hacer el sonido.
Ya, todos tienen ya. Ok. Vamos a juntar entonces alrededor de la fogata, rapidito, alrededor de la fogata. Alrededor, y ahorita se van a ir formando. A la cuenta de 3 van a decir su sonido y van a buscar entonces el otro animal compañero para que vayan armando las manadas. ¿Sí? ¿Ya? Ahí va, a la cuenta de 3. A ver, el público me ayuda a contar. Váyanse formando a un ladito, según vayan formando su manada. Bueno. A ver, el público me ayuda a contar y esto se llama el zoológico. Y contamos. 1, 2, 3. Hagan el sonido. Hagan el sonido, hagan el sonido. Vayan buscando. A ver, hagan el sonido, hagan el sonido. No vale decir el nombre de mi mamá, van a hacer el sonido. Bueno, vayan buscando pues entonces. Busquen su compañero. A ver, vayan buscando, pero hagan el sonido, porque si no hacen el sonido, ¿cómo le va a identificar? A ver, rápido, rápido, el sonido, yo no escucho el sonido. No pregunten, tú eres el pollo, no, hagan el sonido. A ver, el sonido. Puro sonido. Hagan el sonido. El sonido. Bueno, este zoológico como que es un zoológico tranquilo, no hacen mucho bullicio. A ver. Bueno, vamos a pasar entonces, a ver, ¿dónde está el equipo de qué animal les tocó acá? ¿Acá qué manada es? Pero a ver, hagan como la vaca, a ver. ¿Ah? Bueno, la vaca, váyanse para acá el equipo de la vaca. ¿Qué otro? ¿Este qué manada es? Los monos, a ver, hagan como los monos. Bueno, váyanse para allá el equipo de los monos, A ver, ¿y acá qué manada es esta? El gato. A ver, hagan como un gato, Dice uno, miau, y dice, yo soy otro gatito. Dice. No, van a decir también miau. Bueno, váyanse para allá el equipo de los gatos, ¿Y esta manada que aquí qué? El equipo de los perros. A ver cómo hacen los perros. Puro teria en Dios. Nos libre de todo eso. A ver, ¿cómo dice? A ver. Bueno, váyanse pues. ¿Y tú qué? De hecho también, a ver cómo hace el perro. ¿Cómo? Váyanse para allá entonces. ¿Y ustedes de qué equipo son? Pollito, a ver cómo hace el pollito. Es una granja grande. Bueno, váyanse para allá. Vamos entonces a hacer un ejercicio que es el ejercicio de los globos, para que cada equipo, aprovechando que está. A ver, todos griten a la cuenta de 3. Van a decir, atrapa tu premio a la cuenta de 3, para que empiece. ¿Están listos? A ver, a la cuenta de 3. 1, 2, 3. ¡Atrapa tu premio! ¡Derecho! Pueden confundirlo, pueden decirle ahí, o si ya lo baja, ya no lo pueden subir. Échale porra, su equipo vayan dirigiendo a su equipo. Su equipo. Ustedes vayan dirigiendo. Y es que va por los 50, ahí lo tiene cerquitita, ¡Ay, no! A ver el jurado, ¿qué atrapó? Ok, dale su dulce, ese es su premio, lo que atrapó, ese es su premio. Ok, vamos con el siguiente,
Pueden contar a cuántos pasos están. Pueden ir contando sus pasos. Más o menos a cuánto están los pasos. Vayan contando, vayan consiguiendo. Pasa, pasa. ¿Ah? Le vamos a contar 20 segundos. 20 segundos. Para que no nos vaya a amanecer. Ah, vaya. A ver, gritamos todos. 1, 2, 3. ¡Atrapa tu premio! Ahí viene eso. Vean que con todos los pasos, con todos los pasos, con todos los pasos, con todos los pasos, con todos los pasos. No, no se vale meterse al campo minado. Atrapa tu premio, atrapa tu premio. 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 Contamos 20, 19, 17, 15. Ahí está. A ver, ¿qué atrapó? ¿Qué atrapó? Chécale a ver qué. ¿Ah? ¿Qué atrapó? Entrégale su dulce, que lo agarre. ¿Qué sigue? ¿Qué sigue? ¿Qué sigue? Vamos, el que sigue. Ya. Los que ya van pasando, vayan sentándose. Vayan sentándose. Estuvo cerca, cerca, cerca. ¿Ya? ¿Está listo? A ver, gritamos todos. 1, 2, 3. ¡Atrapa tu premio! Lo pueden confundir ustedes. Pueden decir ahí o más. Lo pueden confundir también. Lo pueden confundir. No se metan, no se metan. ¡Ahí está! Ahí está. A ver qué atrapó. Ven lo que atrapó. No atrapó nada. Ay, estuvo tan cerca. Estuvo tan cerca. ¿Qué le traen ganas a ese? Ese 50. ¿Ya? Muy bien. A ver, gritamos todos. ¡Atrapa tu premio! Ahí está, lo sintió y ahí lo bajó. Eso. Agarra tu premio, agarra tu premio. ¿Cuál era el que tenía de a 20 pues? Ah, es este de acá. Ah, bueno. ¿Y el otro? Ya. Vamos, todos gritamos, ¡atrapa tu premio! Todo lo tiene fríamente calculado. ¡Ah! Por poquito que ganó, no atrapó nada. Ay, nada en esa zona. Ni modo, le falló por unos cuantos centímetros. Por unos cuantos centímetros le falló. Ya, gritamos todos. ¡Atrapa tu premio! Ahí va. ¡Ey! ¡No se vale! A ver, dice el pastor que se va a repetir porque lo fueron dirigiendo ahí. No. Pueden gritar, sí. Pueden gritar. Pueden decir, pero no les vale acompañar. Va a darle otra oportunidad. A ver, hagan espacio, hagan cancha ya. Se puede gritar, sí. Pueden darle instrucción y todo, pero no tocarlo ni dirigir, nada de eso. Entonces gritamos todos. 1, 2, 3. ¡Atrapa tu premio! Instrucciones, sí. Instrucciones. No se van a tocar. Instrucciones. Bueno, ya, sí se lo ganó. Vamos a ver. Bueno, un fuerte aplauso. Sí se lo ganó, pero falta otro. ¿Ya son todos? Falta el de
Ya son todos. Bueno, pasen otros representantes de cada equipo rapidito y con este vamos a terminar ya. Otro representante de cada equipo y vamos a pasar a las últimas actividades. Manden un representante de cada equipo. Un representante nada más, no pueden pasar dos. Uno nada más. Porque todavía queda uno de 20, ¿no? Queda uno de 20. Queda uno de 20 y todavía quedan por ahí algunos dulces. ¿Ya? A ver, ya está listo. A ver, gritamos todos. ¡Atrapa tu premio! Eso, ahí va contando los pasos. Grítenle, diríjalo. Vayan dirigiendo. Atrapa tu premio. Atrapa tu premio. Ahí está. Si lo toca también es de él. Si lo toca es de él. ¿Qué? ¡Ah, con los 20! Es que fue perseverante. Ya no, pongan más botanas para que se pongan más botanas. Pónganle más botanas para que... Ahí está, vayan acercando los premios.